selline oli minu reedene tööpäev siin Uusmaa City kontoris. Täna sai kokku tõmmatud selline nii-öelda suurem projekt minu jaoks. Nimelt siis mõned nädalad tagasi võtsin ette oma Facebooki sõbralisti, selline üle 1500 inimese. Saatsin kõigile personaalsed tervituskirjad laiali, mõned kõned tegin ja mõned meilid ka saatsin. Kokku siis 1674 inimesele. Tagasiside oli väga positiivne, olen saanud hulganisti ostusoove ja läbirääkimised müüdavad asjadega käivad hetkel. Praeguseks tõmbasin kontoris oma asjad kokku, küll aga tööpäev ei lõppe selleks, et sellepärast, et selline poole tunni pärast pean juba olema Haaberstis, kus vaata üle oma esimene objekt. Seni kauaks, kallid sõbrad, olge terved ja näeme varsti!